sabaliak awan, matahari nan tingga dalam kalam. Angin malam pun tak maningga, bajapuik tabao urang den sayang. Hilang, lah hilang kawan sadendam. Jangguang indah di Piaman, rasonyo babunga ranah Minang. Kadang-kadang hati kok gamang, tak mungkin basuo ganti nan ilang. Tangiang-ngiang juo, buah dendang manikam raso. Tabayang-bayang juo, rasonyo kito masih basamo. Tuhan kuaso, barikanlah sarugo sampaikan salam cinto, salamaik jalan tanang lah di pusaro. Papi Aditya goyang semua tuh. Tapi kalau sudah beda dong. Rindu nan kini, buek mataku hitam kok lalok surang, mainkan datang, mangkawankan lalok Bu Erna. Rindu nan lamo samo ditangguangkan, pacak gunuang Marapi. Kacamata. Tunggu dulu, kita sakik kalua tadi. Tunggu dulu. Kalua lah kita sakik. Kalua. Cok, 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 cubo tes. Tang, tang, tang. Cubo. Ulang liak, ulang liak. Teng, teng, teng. Sajak Gunuang Marapi, sagadang talua. Patu lucu sekali. Bu Erna bawa laki. Manis sekali. Lebih baik Bu Erna pulang lai. Dia. Dia goyang tu, ya. Goyang masuk. Dia lamo nak goyang, yo. Boleh patuh, ah. Kalau lamo nak pandai goyang, yo. Teng, teng. Dia masuk, tinggal mau lihat. Beda apa diri dia? Puta lagi, udah. Deh, kok paruik mah lah kanyang. Sado alah lah dimakan. Mato mangantuak. Mato lah mangantuak. Oh, paruik. Lah kanyang. Hah? Paruik alah kanyang. Oh, paruik lah kanyang. Mato lah mangantuak. Tabayang Pulau Kapuak. Hah? Lalok bakaruak. Hah? Basamo Mak Puak. Hah? Makan karupuak. Hah? Basamo jo Mak Kapuak. Nah, sanak tadi awak lah manyaksikan baa cara panyambutan tari galombangnyo. Batua. Baa caro harus tari-tari bagai, nah. Baitu banyak sambutan-sambutan dan prosesinyo nan awak lalui dari tadi sampai kini alah salasai. Tibo pulo awak ka bapisah. Tu sanak, pokoknyo sasi, tapi sebelumnyo, awak mengucapkan selamat bahagia kepada Farel dan Dewi. Semoga selalu menjadi pasangan suami istri yang sakinah, mawadah, warahmah. Kalau ado sumua di ladang, buliah awak manumpang mandi. Kok lai baumua panjang, mungkin di baralek nan lain kita basuo kambali. Pokoknyo saksikan taruih acara Bujinang Minang ko satiok hari, yo. Senin, Selasa sampai Jumat. Dan spesial untuk Bujinang Minang baralek hari Minggu. Nah, sanak, nan ka baralek tu, nan ka baralek tu, atau ka promo-promo bagai. Yo. Silakan hubungi tim Barang TV. Batua, dengan menghubungi Malin, Ontin, Uniang, maksudnyo sama presenter-presenter lain, ya. Presenter-presenter yang oke punya, maksudnyo. dulu, sebelum mundur, awak kalau ado salah kato tadi ka dunsanak awak atau ka tuan rumah, awak minta maaf. Karena ndak ado yang sempurna di dunia ko doh, kecuali Allah yang sempurna. Betul banget, sanak. Ambo Malintiri pamit. Oh, Netina pamit di akhir kato. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Dadah.